Halo guys, ini saya sekarang lagi berada di kebun dengan posisi pakaian yang rapi guys. Lihat, nah di sini hari sudah mau maghrib. Nah, di sini saya mendengarkan suara-suara yang aneh. Jadi saya mau lari secepatnya karena posisinya di sini saya sendiri, guys. Ini saya sangat capek sekali, teman-teman. Tapi di sini saya sudah aman dan tidak mendengar lagi suara-suara yang aneh. Alhamdulillah.